Asina aki, shonnan tur konta kòp bai. Un felis anochi pa esnan aki na Hulanda i mas ku klaro un felis tardi pa esnan aya na Kòrsou. Wèlkòm! Bon bini serka nos aki riba plataforma Entrevista ku manera semper bo sa tur dia nos ta duna bo un òf mas programa sigur riba topikonan ku ta hala atenshon. Nos ta na Hulanda pero nos ta dediká hopi atenshon na entre otro na e isla kaminda ku nos kurason ta pegá na dje, kaminda nos a nanse, kaminda nos a biba, kaminda nos a wòrdu eduká, kaminda a wòrdu invertí pa nos tin e konosementu aki, pues nos tin kele bèk den nos isla pa medio di esaki. Shonnan tur danki ku boso ta huntu ku nos, danki ku boso ta sigui e programanan di entrevista ku tur dia i mas ku klaro tambe bo interakshon ku nos. Nos ta hasi uso di diferente plataforma. Awor di aki mi nan mi da un primisia. Si bo wak bon riba LinkedIn bo ta mira nos account aktivo riba LinkedIn tambe. Ke men di e banda tambe bo mira algu di nos. No kompleto ainda pero nos a kuminsá desaroyá esaki tambe. Laga mi duna bo algun anunsio promé ku nos bai ku nos invitado. Mi a bis'é konsientemente mi ta drenta algun minuut promé ku tres or. Ya tres or nos por tene huntu ku nos den studio. ku ta señor Stanley Betrian. Nos ta bai kombersá kuné awe. Nos ta ban kombersá awe realmente riba e lei di screening. Mi ta bisa ku e tata di lei di screening riba Facebook bo sa mi sa mi ta yam'é Opa Stan. Kidatu mi ta bai introdusí asina komo Opa Stan. Wak kon e ta reakshoná riba e kos aki. Pero laga mi duna bo e anunsionan promé. Mañan ku Dios ke nos ta trahando ainda riba programa di Aruba. Mas kla di elekshon aya na Aruba nos ta trahando. Spera nos keda kla e siman aki ku e persona ku nos keda entrevistá pa nos por hasi un programa mañan ku Dios ke. Pa manera bo a kustumbrá kuné for di Aruba. Despues tin Spectrum, e programa di Aruba lo ta tres or. Despues sinku or di Kòrsou lo tin Spectrum. Tur djaweps un grupo di yu di Kòrsou bibá na Kòrsou i tambe aki na Holanda ta analisá i tambe eduká nos hendenan riba polítika den su totalidat. Nan ta wak diferente aspekto mundial. Djabièrnè nos ta bai tin hendenan di medio huntu ku nos. Djabièrnè ta kuminsá, nos ta bai duna bo antesala di otro siman ku Dios ke. So otro siman ku Dios ke ta bai ta e siman di negoshi internashonal, International Business Week di medio. Anto djabièrnè awor nos ta kuminsá ku antesala bo bo sa kiko tur ta bai tin durante di e siman aki. Ta bai bira un siman bastante drùk. Un siman ku hopi, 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 hopi kos. Sigur pa loke ta trata e parti di ekonomia, nos ta bai dediká ful atenshon na esaki. E ta bira e Curaçao Export Week, asina e yama, for di diesshete dia bintiun. Awe mi a traha riba agenda di esaki. Djaluna meinta ocho or nos ta kuminsá, ocho or pa nuebe or, ku e opening di Curaçao Export Week. Despues di esei ta bai tin Sector Strategy, despues ta bai tin pa kuator dje tardi, Cryptocurrency, papia riba dje, despues ta bai djamas, tambe djamas tin unu, dos, tres, kuater, sinku, seis programa riba e e siman òf de e expo aki, despues djarason nos ta bai tin sinku programa, djaweps trobe seis i djabièrnè nos ta finalisá ku sinku programa, ke men un siman kargá, yená pa huntu ku abo nos yuda desaroyá e ekonomia di Kòrsou. Por esei ta e kos di mas importante, p'esei nos ta hasié pa huntu ku abo nos yuda nos pais desaroyá riba e parti ekonómiko. Djasabra nos ta bai tin Krus di Mérito, nos ta ban tin esaki huntu ku nos djasabra. Presentá bo kandidato pa Krus di Mérito 2021. Riba Dia di Bandera dos di yüli próksimo, Gobièrnu di Kòrsou ta bai entregá Krus di Mérito. E aña aki ta di diesocho edishon. Di e forma aki gobièrnu ta duna rekonosementu na personanan ku a i ta hasi aktividatnan meritorio pa komunidat di Kòrsou. Si bo ta un persona mayor di edat, di nashonalidat ulandes i ta biba na Kòrsou, bo ta bini na remarke pa bo presentá un kandidato. Pa presentá kandidato mester yena un formulario ku algun dato di bo mes i informashon amplio i balioso di e persona ku bo ta presentá. E informashon di e kandidato mester ta di taip. Por entregá e formularionan pa mas tardá 23 di mei 2021, eksklusivamente via koreo elektróniko cruzdimerito@gobierno.cw i Sektor di Kultura i Deporte lo risibí esaki. Por download e formulario for di sitio web di gobièrnu esta www.gobierno.cw. Tambe por hasi e petishon na cruzdimerito@gobierno.cw òf yama pa mas informashon na e siguiente numbernan di selular entre ocho di meinta pa sinku di atardi na 562 7369 i 529 7369 i entre seis or djatardi pa ocho or djanochi na 516 2981 511 9278 515 4924. Ban rekonosé mérito di nos mes hendenan i pone nan komo ehèmpel bibu pa nos mes i nos yunan por sigui. Di e forma aki nos ta selebrá patriotismo i yuda forma un base sólido pa sigui konstruí nos nashon. Esei ta bai tin djasabra serka nos. Netty lo kombersa djasabra. Normal djasabra nos tin programa di nos profeshonalnan, pero djasabra aki nos ta ban a dediká atenshon na Krus di Mérito. Mi ta kere ta algu ku mester, mester, mester dediká atenshon na dje. Ke men di djasabra awor nos ta skip e programa di nos profeshonalnan pa nos por duna atenshon na esnan ku nos ta kere, ku abo ta kere ku mester risibí un Krus di Mérito. Ke men di keda pendiente pasobra ta kosnan bon so ta bai tin. Djadumingu mi a manda mail pa dos diferente miembro di Tweede Kamer sperando un di nan su reakshon pa nos ta ku e programa Bo Bos den Den Haag. Esei lo ta dje dos or i merdia aki na Hulanda, esta seis or i meinta na Kòrsou. Spesialmente pa esnan ku gusta lanta trempan. Nos ta ban kòmbersá sperando mi hañ'el, sperando ke reakshoná. Mi a hopi ku den siman i kaba si mi tin ku reakshoná riba e mail aki. Na mi bisa bosan, mi fluister bosan. Si bosan tin kontakto kuné, bis'é wak su mail hopi lié. Mi a papia ku Sylvana Simmons. Ke men di bosan yuda mi busk'é. Pasobra bo no laga ami so tin ku busk'é, no laga Ned so tin ku busk'é, bosan yuda nos buska e invitadonan. Si bo sa di mas hende ku ta bon pa nos kòmbersá kuné den bo bos den Den Haag, manda laga nos un mensahe laga nos sa, anto mas ke esei yuda nos buska e kontaktonan aki tambe. Ke men di, ya bo sa, nos tin un nos ta bai kaba e siman aki tambe kargá meskos ku nos a kuminsá kuné, Anto nos ta spera ku nos ta duna abo nos oudiensia e programanan ku abo ta deseá di mira serka nos. Nos ta ban kuminsá. Laga mi gradisí primeramente nos sponsor, anto djenan nos invitado lo drenta huntu ku nos. Na Aqualectra nos a tuma tempu pa sirbi bo ora ku mas ta kumini bo. Yama nos sentro di kliente na telefon sero ocho shen, sero un tres sinku Di djaluna pa djabièrnè for di shetor di meinta te ku shetor djanochi pa tur nos servisionan òf pa traha un sita. Si bo ke traha sita pa djasabra, tambe por awor. Bo por skohe pa traha bo sita riba aqualectra punto com i probechá mesora pone bo dokumentonan aserka pa bo bishita serka nos bai mas fásil. Sí, Aqualectra su sentro di kliente awor ta kla pa sirbi bo na e momento ku bo ta kumbiní abo. Danki na nos patrocinador cu ta Aqualectra. Laga nos yama bon bini na nos invitado di awe cu ta señor Stanley Betrian. Señor Betrian, con ta? Con a bay cu bo? Ami ta bon, naturalmente semper den bida cu cos por bira miho, pero verder mi salud di salud, cos cu nos tin yama Creador danki p'e, mi ta salud, mi ta sinti mi bon, I manera nan ta bisa na papiamentu tin bia joke, ken ku bin ta haña? Desa lo mi ta sinti mi. Abo, abo mo mira, abo mo mira tur kos. Mi tin algun kolega den studio kinan, mi mester mira nan kara ku nan ta haña awor ki bo bisa kos si. Awo, awo, na mi, na mi, na mi bisa esaki mesora, pasobra ami gusta, mi gusta clear the air ku nos invitadonan. Mes ami ta hopi kritiko riba Facebook, anto ki ora ku mi skibi un kos di bo mi ta skibi Opa Stan. No, como yama mi? Opa Stan. No, Stan mi nin problema con él. Opa, ki bo ke bisa mi kesey? Oh ya, mi ta mi ta imagina ku lo bo ta lo bo ta abuelo ke mi di. Mucho yong mi ta, mucho yong mi ta, mucho yong mi ta. Mucho yong mi ta. Sí, mi tin mi tin dos dos nieto, pero awendia tin mucha yong ku 50 aña ta haña nieto, dus. Bo ya, ami tambe tin nieto. Opa. Ami tin nieto. Mi yega si Pa kuenta di salú mi ta kompetí ku tur e mucha yòngnan. Mi a komprendé bo. Mi a komprendé bo. Hopi grei di tende esei ta nifiká ku e siguiente pregunta mi no ta mi ta bai puntra bo konta ku e salú si ta si ta bon e ora ei. Si, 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 zuiver, zuiver. Ok. Konta na Kòrsou. Konta na Kòrsou. E último bia ku nos a mira bo den publisidat tabata e dia ku e video a bai viral. Net bo tabata na Forti pa bo a entrega òf bo bai reunion algu asina, enton e video a bai viral e dia ei. Bo ta kòrda e video ei? Nan a abusá dje video ku ta yen kos. Bo wak, manera bo sa, mi ta tin, mi a yega den mi karera di hasi hopi, atendé ku hopi funshon. Anto e dia ei, dus mi konosé e bisa e mundu di journalistanan ku tin na Kòrsou, voor zover bo ta yama nan journalista, nan konosé bo, nan sa ku semper nan poña un kòmbersashon. Dus ora señora Römer a pidi mi pa pasa na Fòrti un ratu pasobra el a kaba e deklará ku e ta bai, Anto el a bisa mi, Bin pa nos wak un par di kos. Bon, m'a sali bai huntu ku hende mas. M'a sali bai na ora m'a yega den Fòrti, manera nan a mira mi outo, nan a legu mai tur hende bula bini pa mi. Anto el a puntra mi, Ya, kima mi hasi? Mi di ku nan, No, mi papia ku e minister. Anto, Papia over di kiko? Mi di ku nan, No, esei no ta importante ora aki. Dje nan ku a kuminsá Na kue mi tas, na hinka yen sèn, papel di sèn den dje, bisa ma ke mi papia over di su sèn, e ta gana yen sèn kaba, bo mester sa tur e kòmbersashonnan ei ku tin pia no tin kabes, pero ya e nan ta papia nan i ta hopi be ta polítiko mes ta trese e kosnan ei dilanti òf bisa nan nan mannan den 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 journalista di ku ta journalista ta nan ta hasi kos ei. Ja, ja. Pero nogmaals, ma pasa dentro di cosnan ei, if you cannot stand the heat, get out of the kitchen. Sí, correcto. Mientras tanto mi ta bezig ta yuda na mi manera ku mi ta kere ta bon pa Kòrsou i mi ta purba hasiendo di manera di mas, komo di bisa e kos ei, mas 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 mihó posibel sin tene kuenta ku niun partido polítiko òf grupo polítiko òf gruponan di interes, entonces mi no tin problema, basta tur hende keda na distansha di mi si, no bin seka. Keda leu ku bo ke, no bin seka. Ora mi topa bo tambe krusa kaya bai papia na otro banda. Mi a komprende bo. Una bes bo a menshoná pida di sèn eishonan, laga mi anunsiá awor aki mesora, mi ta poniendo den komentarionan e dos diferente linknan kaminda ku bo por hasi donashon Ora nos tur media chikitu, ke bo donashon semper bai ta bon bini serka nos, moda ku nos por sigui krese i sigui tra riba mas programa. Señor Betrian, bo a menshoná diferente funshonnan ku ba, segun ami bo ta un dje pokonan na Kòrsou ku a ehersé bastante funshon sin nunka tabata mará polítikamente, no? Sí, no, nunca mi no ta den ningun partido político, pero básicamente tur e funcionnan cuminsando cu, bo ya, Banco Central, mi ta papiando di funcionnan político, cuminsando cu diputado di finanzas bien ariba, no, nunca mi no a Mi no a a mi mi no a pertenesé na ningun partido. So mi ta un hende, mi tin mi mes opinion i asina mi ta den grupo mi ta sinti mi malu pasobra mi no ke sigui opinion di grupo. Mi ta sigui opinion ku ami ta kere ta esun mas objetivo posibel i mas depolitisá posibel. Awor tur kos den komunidat tin polítika aden. Si bo mete polítika, polítika ta mete ku bo ta bin seka bo. Pero semper mi a logra di tòg para meimei i atendé tur e kosnan ku ta bin sali bin riba bo sin ta den ningun partido polítiko. Anto el a kumbiní mi pasobra ya, mi no tin, p'esei mi no tin hopi amigu polítiko, eigentlik mi niun amigu polítiko. Pasobra ya mi a yega bisa nan no bel mi, no pidi mi nada, so mi no por atende kosnan asina. Ya, ya. E funshon, e funshon mayor ku bo a ehersé tabata komo Primer Minister? Wèl, bo sa, e ta un funshon, e ta un funshon di rèspèt, e ta un funshon importante, pero esun di mas importante esun di gezaghebber. Bèrdat, si. Pasobra esei tabata un funshon ku hopi poder, Bo ta meimei di politiek, eilandgebied Kòrsou te mi ke men semper tabata e kaminda kaminda e pueblo di Kòrsou tabata wòrdu sirbí òf ta al kaminda nos ta trata di sirbi e pueblo di Kòrsou mi bisa asina. Anto komo gezaghebber bo ta enbolbí ku mantenshon di órden públiko. Bo ta hefe di bestuurscollege, bo ta hefe di eilandsraad, voorzitter, y bo ta hefe di polis. Men ta tres cos den man di un persona cu un persona cu ta depolitisa, cu no tin nodi tene cuenta cu nada, tin su mes, el a haña autorisacion di. di di parlamento specifiek p'e so, p'e so usa, no hende mas no tine. Dus e tabata e funcion di mas bisa tog mas importante y cada be mas aña pasa bo ta ripara con importante ta ta. Awor aki nan cu e cos nan a partié na pida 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 buta cu ta bin yen problema pasobra awor aki ta politisa. Ke men, mi na bo ehemplo, si mi tin un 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 ciudadano di un peticion ta cana e peticion a bay na meyo, meyo mester manda buta polis algo, bo tin cu tene masha kidou of compronde ora e ta na meyo e ta na politi partido politico A, Ora e bai polis e ta seka partidi politico B. Cada un tin un minister, anto e nan ya caba e cos no tin necesariamente ta cana manera tin cu cana. Terwijl temponan ya e ta bin seka gezaghebber. E ta tuma advies di tur e dienstennan, e ta tuma advies di tur hende, anto e ta bisa tende esaki mi ta haci. Banda di esey e ta voorzitter di bestuurscollege tambe, ke men word tuma den tambe e ta participa den y ora e cos no ta bon Meskos ku awor aki bo tin e gobernador tambe, e por kue kos ei i e por draha e voor ter vernietiging serka e instansha, serka serka e gobernador i hasta si bo bai maleu yega te Hulanda ya. Si, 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 si. Mi ta, ami ta mir'el claramente ora ku Por ehempel, foral lo di manifestacion, depende ta cua grupo anto con liye permit nan ta sali. Pasobra di un manifestacion relaciona cu un otro partido politico, bo ta sinti cu tin un tardamento, un bidamento prome cu bisa e grupo cu e tin su su permit pa por a manifesta. Sí, awel, Tempo di gezaghebber ta tin e wega nan. Tempo di, no, tempo di gezaghebber tur ta, ta, den, ora tin cu tuma decision, tur hende ta bini na mi kamer. Sí. Tin biaha mi mester bisa tur hende sali afo, no, bai afo, bai afo, bai afo, a laga E cosa ki e no ta politik, mi tin ku depolitisá, ta mantenshon di orden públiko i mi tin ku wak ta kita e kondishonnan bou di kua mi por duna un vergunning pa tene un manifestashon. Awor, promé ku nos bai riba e tópiko mes, laga mi djis laga bo lesa e reakshon aki. Bo por kontestá, Milen, pa mi? Mi ta sinti falta di dje. Oh, claro, un falta grandi pasobra e ta parti di mi bida, no? M'a toca semper. Anto jazz mi tabata hacié pasobra mi ta gust'é, uno. Di dos ta e ta un muziek cu a hiba mi riba e nivel cu bo ta E muziek di nos di Curaçao, di Kòrsou ku mi por a toke riba un nivel mas haltu i pero un otro aspekto importante ta jazz ta huntu. Anto tin momento bo ta solia, ta bo so, bo ta hasi bo kos, tin momento otro hende ta solia bo tin ku skucha kinan ta hasi, anto di tres ta ku ora huntu bo stan ta toka e muziek. Ke men ta bisa ei e e e muziek di jazz ei ta importante i mi ta sinti su falta enormemente ora aki dor di e desaroyo di covid, pero mi ta spera ku ojalá mas lia posibel nos por kuminsá toka atrobe. Ok. Carla, si bo klik riba e link di PayPal esei bo ta pasa bo kontribushon pa nos pafó di Hulanda. Ke men esun promé di bunk ta dirèkt aki na Hulanda i e PayPal ta personan pafó di Hulanda. Señor Betrian, ba riba e tópiko Hopi hende tabata mi sa bo for di dos siman pasá ya nos a kuminsá e reakshon kaba pa invitá bo pasobra anto manera mi a bisa bo papia ku bo antayera ki ora ku bin asuntu di e lei di screening manera ta wòrdu yamá den komunidat ta bo nòmber ta bin dilanti anto mi instrukshon abo tabata anke mi a tende bo bisa tres bia ku bo no ta papia mas riba e kos aki pero tòg mi ta ke pidi bo kombersá ku nos riba e tópiko aki. Baña mas mas yamada dianan aki, pasobra segun mi ora bo lei skinan ta bo. Sí, mi ta, mi ma hopi hende ta aserká mi, pero ya, kada kada mi ta mi ta purba di atendé tur hende, pero bo mes ta por realisá, bo por komprendé ku op gegeven momento bo ta bisa tende ya, ta basta awor, pasobra hopi bia e hendenan ku ke papia over dje kos aki ta papia for di emoshon. Sí. Nan no a lesa e lei nunka, Sí. Nan no a lesa e kos di mas importante ku ta e memorie van toelichting, e rechtsgeschiedenis, e wetsgeschiedenis dje lei. I den bo ta mira kiko tabata e origen, paskiko a traha e lei. Anto ora bo konosé konai ku bo lesa over di nan, anto bo ta komprondé e background, anto bo por diskutí mas fásil over dje lei. Pero si nunka bo no a lesa e lei, Bo no sa nada dje lei, anto bo ke papia over dje lei, kos ta brua den emoshon ku ku duna kulpa, etsetera, anto e parti ami no ke pasa den. Si, si, si. Manera nos a palabrá tambe, mi ta menshoná mesora ku no ta bai pa nòmber. Nos ta bai pa kasonan, nos no ta bai hunga e bala riba e hende, sino nos ta hunga e bala den vèlt. Ke men di bosan por konta ku un programa riba nivel un bes mas serka nos. Tin hopi, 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 hopi papiamentu rondó di e dianan aki. Formashon, bo ta imaginá bo ku asina ku bin formashon e lei aki tin ku subi mesa, konsekuentemente Tur hende ta haña un stèmpel na Kòrsou dado momento pasobra tin un motibu pakiko nan no por bira minister. Laga mi kuminsá primeramente, kiko tabata orígen pa traha e lei aki? Bon, manera bo sa e situashon den 2012, gobernador hunto ku mayoria di staten a pidi mi pa aktua, pa fungi te, nos ta bisa na hulandes, tot nader orde. Hopi bes lo mi usa palabra hulandes, so e palabra na papiamentu nan no ta bisa fácil disponibel pa mi usa di nan i foral den asuntu di lei nos no tin papiamentu i manera bo sa den lei hopi bes kada palabra tin un signifikashon ku e lei durante hopi tempu largu. Pero ok, mi mi por papia over di e lei, e m'a sinta den e gabinete ei, pero gobernador i mayoria di staten di e tempu aya a pidi mi atendé un algun kos. Anto un di nan tabata Pidi mi ku urgensia atendé un lei ku ta di ku ta ku ta wak integridat, ku ta protegé integridat di kandidat ministers, pero tambe ku ta protegá integridat ora e minister sintá kaba i asta ora e bai for dje funshon. Dus esei tabata e petishon ku nan a hasi na mi, anto rei huntu ku otro ekspertonan, hopi otro hende nos a nos a traha e lei, nos a traha e lei. E lei aki ta un kombinashon eigenlijk di un lei ku ta tin promé di 2010, e tabata un landsbesluit kaminda di sierto kos ta botá den dje, e tabata di e gabinete dje tempu ayá, Gabinete Schotte, no sa bisa su nomber, pero mi menciona nomber di gabinete bo sa di unda el a bin. Gabinete Schotte ta tin un landsbesluit ku nan a atende sierto kosnan aden. Anto tur e kosnan huntu nos a kue buta, anto bisa tende nos a añadi algun regla asina un tiki mas estrikto, anto e ora ei a bini ku e lei. E lei Ta manera ta skibí den artíkulo 11, e nan bo por lesa e bon, e ta pa kita tur bisa schijn ku den desishonnan ku wòrdu tumá den e ministerraad ku tin ku a wòrdu di stür, e desishon a wòrdu di stür dor di interesnan partikular, interesnan di negoshi, pasobra e minister ta tin nevenfunctie of ta pa partido, anyway mester a objectiva e cosa completo pa tur hende mira cu e decision, pa bo tur hende por sa cu e decisionnan ta wordo tuma a base di interes general. Interes general ta e cos di mas importante den entre e ley aki, tur decision wordo tuma a base di interes general. Sí. Awor, laga mi bai riba, riba, riba casesnan cu ta hungando awor aki anto cu nos tur ta papiando riba dje den comunidad. Un hende cu a yega den yende problema cu husticia, e por pasa door di e ley aki y bira minister? Anto e di dos pregunta na dje mesora ta si e caso a tin 20 aña cu el a tuma lugar of of 15 aña cu el a tuma lugar, unda e peso dje esaki ta? Bon, ora como como un ley cu ta trece bisa cu ta buta cu un hende por worde nombra como minister, bo ta bin cu un ley cu bo ta haña pa cuminsa bo ta purba haña miyon hendenan, hendenan cu ta completamente bisa limpi di tur cosnan cu posiblemente nos wowo nos ta mira como cosnan cu no ta bon y tin bia nan ta berdad contra ley, pero tin bia ta gewoon emocion tambe ta bisa nos, tende moralidad ta bisa nos e cos ey no ta bon. Pero e ley ta tene cuenta cu a bisa hechosnan castigabel manera ta scribi den nos Wetboek van Strafrecht, anto eseynan ta mayoria los di. Bisa nevenbelangen ku bo tin, otro kosnan bo ta hasi, e e parti strafrechtelijk ei ta hopi importante. Tur hende ku a hasi algu den pasado, e lei ta bisa, si bo lesa e memorie van toelichting, e ta bisa bo ku loke tin den nan strafregister òf den nan strafblad, e ta verjaar na despues sinku aña. Ya? Pero den artíkulo shete ta wòrdu bisá, wanta, si bo a wòrdu veroordeeld pa un strafrechtelijk feit, artíkulo shete insiso unu a veroordeeld wegens misdrijf, dat ta eskibí einan, anto e ora ei bo no por bira. Pero E of si bo tin bo ta den un strafrechtelijk Proces. Den un strafrechtelijk onderzoek of bo empresa bai failliet. Anyway, no sa tiko busha nainan, pero tur e kosnan ei, si bo no, si nan no ta van toepas pasbaar riba bo, ke men bo por bira. I bo tin ku tene kuenta si esun ku ta bay presenta bo, ku ta e formadó, e ta esun responsabel, despues e ta duna gobernador, gobernador ta bira esun responsabel, pero uiteindelijk esun ku ta politikamente responsabel ta e minister president, pasobra ta e tin ku bai parlamento bai responsabilisa akshonnan di tantu di e formadó komo di e gobernador. Manera bo sa, gobernador su ròl ta, gobernador no ta politiek verantwoordelijk pa nada, ta minister president ta politiek verantwoordelijke, anto tin biaha ta bai asina leu, den pasado den historia nos a mira ku e minister president ta bisa e gobernador bo no tin nada di bisa, keda ketu, ki ora bo ke hasi algu bin puntra mi prome. Awor hopi bia nos ta lubida e kos ei, pero ta asina ta hasi, e ta na Hulanda tambe ku e rei hulandes, e tambe no ta bisa nada, e tambe no ta politiek verantwoordelijk pa nada ku gobierno hasi. Bo ta komprendé? Dus, si bo ta kumpli ku e konan ku skibí den artíkulo shete a, insiso un, dos, tres, kuater, bai abou ei, anto ei un gran parti si e e formadó por bisa bo tende bo no ta bo no ta bo no bo no por wòrdu nombrá, bo no e ta e ta karga responsabilidat. Pero, manera mi a bisa caba ora ei, un misdrijf, si den bo strafregister of den bo strafblad no tin nada mas of ta tin algo, e ta verjaar despues di sinku aña, anto esei no ta conta mas e ora ei. E ora ei p'e lei aki bo por bo por bo por wordo voorgedragen pa bira minister numa e ora ei. Exactamente, anto e voordracht ta bisa regla asina aki cu ta e formador ta wak tur bo detayenan, anto e ta constata tende e shonki, mi ta bay presente na gobernador, gobernador tambe ta wak, e ta bisa tende ok, mi ta bay di acuerdo, mi ta acepta e candidato, I nan ta informá esun ku ta bira minister president den momento òf si ta un kandidato ku t'ei ora e un gobièrnu ta sintá kaba, pasobra e kos aki ta konta tambe pa un kandidato, no ora tin un gobièrnu nobo so, ora un gobièrnu ta sintá tambe anto un minister nobo ta bini. Anto e minister president ei ta politikamente responsabel na Staten pa tur akshonnan ku tuma lugá pa ku e kandidato ei. Ta nifiká ku na mi a siña un tiki chistoso. Nan, bosan bo bai numa programa kaba. Pasobra lokual ku tur hende ke tende bo a bis'é awor aki praktikamente. Awor, nan mi puntra bo esaki, pasobra bo a bisa ku Prome Minister ta esun responsabel. Kiko nos ta realisá bou di responsabel? Pasobra nos a kaba di konosé dos kaso kaminda ku tabata bon, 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 bon test case eigenlijk p'e lei, kaminda ku a faya ku e lei, pero al final a pasa prosedura di bira minister, despues a wòrdu teruggetrokken. Unda responsabilidat di prome minister ta einan? Wak, laga mi kuminsá ku bisa atrobe, e lei no ta traha pa bisa hendenan ku no a hasi, ku no hasi nos trabou feit. Ami dam un un ehemplo. Bo tin un persona, un minister, ku el a ora el a mester a entregá tur su rekisitonan, el a faya den e no a bisa ke ta ke ta voorzitter di e stichting ku ta duna kachó kuminda òf ku ta buska buska sèn pa sostené hendenan pober. Anyway. Tur liefdadigheidsinstellingennan, e hende ei, e lei no traha pa stòp e hende ei. Tur hende ku ta usa e lei p'e kos ei, nan ta di mala fe, nan ta mal usa e lei. Ta p'esei den kaso di un di e ministernan ei, ku a wòrdu, ku a pidi strafrechtelijk onderzoek kontra dje, Ministerio Públiko tin un trabou masha importante di hasi. Anto, den kaso di esun minister ei, Ministerio Públiko di tende, anke mi sa ku bo no a kumpli ku e kos aki, pero mi ta seponer e kaso. Kon mi ta seponer e? Pasobra ainda no tin klaridat E debate ku tin ku tuma lugá pa klaridat di e normeringnan den e lei e no a tuma lugá ainda. Anto el a bisa tende gabinete ku parlamento bo sa tin ku vula in e normering kon e mester ta pa mi sa ki mi tin ku hasi biaha aki. Dus e e bala ta den korte ta den bisa riba den e banda riba vèlt seka e gabinete ku parlamento pa nan duna E normering, manera mester ta, anto OM ta hasi trabou e ora ei na un manera hopi bisa sin ta metí ku nun hende ni nada, onafhankelijk e ta hasi su onderzoek e ora ei no. I objetivo, esei ta importante pasobra atrobe mi ta bolbe ripití e lei no ta traha pa ku e hende ku riba tipo di kosnan ei anke Nan a faya, pero ta p'esei bo tin beoordeling di formateur, p'esei bo tin beoordeling di gobernador, anto p'esei bo tin OM tambe, ku ora un hende bai na OM, anto e bay usa e lei pa strafrechtelijk kuminsá un onderzoek, anto ora bo tin un ora tin un strafrechtelijk onderzoek den un misdrijf, bo mester ba konforme e lei aki mes, e lei di integridat. Anto e Ministerio Públiko tin ku hasi un un investigashon objetivo, no un strafrechtelijk onderzoek, maar un feitenonderzoek, anto por determiná ku si òf nò ta di mala fe bo ta ta ora bo hasi e kos ei. M'a komprendé, m'a komprendé unda bo ki bo ta splika ki esaki. Un hende ta puntra kinan si un kandidato pa minister, mi wak un ratu, si un kandidato pa minister a yega di bai será, e echo ta kaduká despues di sinku aña, ta segun e ta lokual ku señor Betrian a splika awor aki. Exactamente. Segun nos leynan ta caduca despues di 5 aña. Na mi wak net ta puntra kinanan kon ta para ku verjaring. Bon, mi a caba di bisa ora e verjaring ta skibi den, si bo lesa memoria van toelichting bon, e den bo ta sri mira ku verjaring ta 5 aña. 5 aña verjaring ta. Ok. Nan Ke mira, tur e kosnan ku tuma lugar den siglo pasá, I tur esnan ku tuma lugá den kuminsamentu di e siglo fin, ya, nan a pasa kaba. Anto mi ta kere, mi ta komprondé ku tur e kandidatonan aki a bai tur sorte abogado pa hasi investigashon pa nan. Si, korekto. Mi ta p'esei mi ta kere e screening lo dura muhopi kòrtiku, tur lo pas'é. Si. Tur lo pas'é pasobra dor ku e lei ta ora ki den diskushon tur kaminda, tur hende ke sa, Tur hende, pa nan por cumpli mas tanto posibel cu e ley, a bay caba tur sorte kantoor di abogado bay busca conseho cu nan ta pas'é si of no. Anto e informacion e na duna e formador tambe. E formador ta poseé di tur e informacionnan pero tin cu haci onderzoeknan, skibi den articulo dos cu articulo tres, tur e otro onderzoeknan e tin cu worde haci pa e tambe ta sigur cu tur cos ta ok. Ok. Un otro un punto mas. Bo ta kandidato bira minister, wanneer bo bisa bo ta miembro di, nan mi duna un nombre awor aki di Club di Futbol Prisk. Ja, ja. Ora ku bo, ora ku bo ta bira minister, bo tin ku sali for di e club di futbol aki? Sí, e lei ta bisa tur nevenfuncties ku tur sorto di otro di funshon ku bo tin ku ta representá un of otro organisashon, bo tin ku sali afó. Dikon? Pasobra pa bo por tuma un posishon, pa bo partisipá na un posishon ku ta ophetivo kompletamente, ke men ku ta interes general ta hunga den e Raad van Ministers ei kaminda desishon di bay kai, anto ku bo no ta wòrdu Manera ta bisa na hulandes, bo no ta wòrdu gehinderd dor di bo verleden, dor di nada ku bo ta den. Bo ta komprende? Entonces, esei ta, e ta bisa asina bèrdat, pero mi a kaba e splika awor ei ku pidi un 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 investigashon strafrechtelijk riba un fayo asina Laga OM disidí ku ta per abuis òf ku ta dirigí ba faya den e kos ei, anto pasobra e lei no ta skibí pa e tipo. di kosnan ei tambe bo kuena. E ta skibí pa tur hende ku ta partisipá den un kalke, komo yama e, komo yama e organisashon? Pres Bunita? Komo e ta? Pres, si, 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 si. Eh? Si. Awèl, si bo no ta faboresé e miembronan di e stichting ei ku nada, Anto e rei, Ki ta e problema? Ki ta e problema? E problema no ten ta bo. Ta mira, e kos ta skibí por bo ta partisipá na organisashonnan ku tin sènnan ke nan ke mira nan desishon pasa e kos ei bo tin ku purba di evitá. Ok, awor mayoria mayoria partido polítiko ta un fundashon. Ta un fundashon ta nifiká ku nan tambe tin nan direktiva, nan tambe tin hendenan aden. E hendenan aki ku ta ku ta nos hendenan ku pueblo a skohe p'e pa bira minister próksimo òf pa parlamentario òf minister próksimamente, tin di nan ku ta den direktiva di nan partido. Nan mester sali for di esaki. Wak, atrobe, pa kuminsamentu laga mi enfatisá ku pueblo a skohe pa bo ta parlamentario, pueblo a skohe pa bo ta minister. Sí. E parlamento i e partido polítikonan huntu ta bisa proponé kandidatonan. Anto fe ora nan proponé komo kandidato bo se sa asina ki e lei ta, tin tur e kosnan aki bo tin ku bisa sí òf nò. Bo ta sali fe tur kos, ami ami mester a sali fe tur tur kos ku mi tabata den. Mi mes mester sali fe tur kos. Anto, dus bo tin ku sali afó. Mi ke men di esei ta e kriteria pa bo ta no lanta schijn niun rato so ku bo ta privilegiá niun kan grupo di hende pasobra esei no tin mas. Ta p'esei tambe ora bo kaba sali komo minister tambe bo tin ku raportá kiko a pasa ku bo vermogen ku el a el a el a bira mas grandi, bira chikitu. Esei tambe bo tin ku atendé. Dus atrobe mi ta keda bisa E lei no ta traha pa hendenan ku bisa nan nan a faya, manera den kaso di un di e ministernan, OM a bisa ba faya i mi ta seponé e kaso, pero el a buta algu sek, el a bisa tende pasobra mi no tin klaridat, bo tin ku dun'é klaridat i bis'é tende e lei traha pa tal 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 tal. Anto esei bo tin ku tuma bo tin ku hasié, bo sa dikon? Bon ku ta hasi mi e pregunta pero mi ta bisa bo pasobra Tin hende sintá ta warda nombre ministernan pasa screening pasa tur kos, anto ora nan a kaba hasi screening nan ta bai kue un asuntu kisas ku tabata civilrechtelijk bisa OM tende mi ta hasi un un mi ta mi ta mi ta keha e hendenan aki pa un asuntu ku nan a hasi pero nan a wak e civilrecht ami ke wak e strafrechtelijk awor. Anto mi ke bo hasi un investigashon riba e kos ei. Si OM sin mas kuminsá e investigashon, e minister tin ku ba. E hende ku hasi pregunta te esei tabata, e hende ku hasi e keho, su meta tabata pa laga hendenan ba. Pasobra mi mira ku mustra mustra tende, mi mira ku tur tur ta chòru. Ata nan ta baki. I tin yen kaso dje kosnan ku a tuma lugá den e periodo ku a pasa aki ku no ta bisa intenshon dje lei i ke en ta bon. Ta p'esei bo mester duna un aklarashon na Ministerio Públiko pa e sa kiko e tin ku hasi den e kasonan ei. Sí. Pero e ta e ta keda interesante den e parti di partido pasobra tin diferente partido di e gobièrnu ku ta sintá ainda, tin partido di e gobièrnu ku ta sintá ainda ku tin mandatario ku ta miembro di direktivo Nan di tin ku partido. kambia, nan tin ku kambia, nan sa adelantá ku nan Pero no ta sinta pero miembro. ora e no, pero esun ku ta sintá awor aki ainda ka bai kuater aña largu señor Betrian. Sí, Nos pero esei no ta rol di ami di No, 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 pero mi BU. ta bisa awor e nos di prensa te hasta a faya kinan, pasobra awor e hopiando ku bo, mi ta risibi e e e dokumentashon aki di KVK di den e kaso aki shona mi ta us'é pasobra esaki mi a risibi di partido par, mi ta mira señor Rosita Sus Leito riba dje, mi ta mira señor Eugène Rhuggenaath riba dje, ainda na KVK awe. Ja. Te men tin un fayo drástiko ku a tuma lugá enanan, anto laga mi bis'é na mi na mi steek hand in eigen boezem, no ta formador ni men un faya, ami a faya pasobra tambe mester ta esun ku mester a wak e tipo di konan anto lo mi a bin kuné dilanti masha dia. Exactamente. Tin, Ami tin no ta, no ta ami ta tin bay sinta wak ken ta ku min trae le, min min esei ta mi trabou si, mi ke men di tur hende um, ku ta ku ta papia oye lei mester wak bon di kinan ta papia di dje, anto kiko tin. Sí. Anto awor um, naturalmente e hendenan ei nan keda den bestuursfunctie, pero e intencion tabata ta Pa esei tambe bo distansiá di dje pa bo ta kompletamente ophetivo. Esei ta tres kos. Sí. Ophetivo. Anto ami mes a eksperensiá atrobe. Mi a sali feyen kos ku ora mi a bin bèk, mi por a drenta bèk nunka mas, bèrdat. Pasobra e kòp a sa kaba. Ora mi ora mi a bira minister president entre mi no mi tabata voorzitter di ser. Bèrdat. Ora mi a kaba, mi por a bai bèk mas a kaba. Mi tabata voorzitter di Kurin Kurinse di di universidat. Mi por a drenta mas. Asina tin yen mas ku tur mi a keda afó pa motibu ku bo a bai hasi e kos ei den pa aseptá e funshon. Dus bo tin ku Atrobe bo ta skohe pa bai hasi un kos, bo tin ku kumpli ku e eksigenshanan. Awor, si tur hende ta haña ku e lei no ta bon, nan tin ku bin ku un lei nobo. Pasobra e lei, i mi ta sa ku mi ta kontestá hopi pregunta over esaki, pasobra tambe den diskushon tur kaminda, e lei ta eksigí dos tersera parti si bo ke kambia algu aden. Dikon? Pa evitá ku sin mas ta bay kambia kos den e lei. Anto e dos tersera parti ta nada nobo. Tin yen lei na Kòrsou ku ta eksigí dos tersera parti. Dikon? Pasobra legislador, nan ta bisa na hulandes formele wetgever ku ta gabinete i staten, a haña ku e lei ta asina importante ku nan a eksigí, nan a buta den ku e mester dos tersera parti. Ora bon, mi por a prepará e lei huntu ku un par di hende, pero no ta ami ta disidí ku e lei ta bon, ta parlamento ta pas'é ku el a bira lei. Bo ta komprendé? Dus, tur hendenan ku ta papia i kritiká over di e dos tersera parti, esei na mi manera di mira ta posibel, pasobra mi ta e lei ta un lei importante. I na di dos lugá ku tin mas lei ku tambe ta rekerí un dos tersera parti. Dus nada nobo, e no ta nada nobo. Pero ya, tin hopi hende ku ta kontra di pa tin un lei asina aki pa kontrolá ken ta debida ken no. Bo ta hende ta bisa tambe ku den Reino Hulandes nos ta e úniko pais ku tene por ta esaki tambe. No, no ta bèrdat, no ta bèrdat. Nos tine den e figura aki, nos tine komo lei, pero Sint Maarten tambe tin un lei di integridat. Hulanda den 2002 e e minister president dje tempu ku ta Balkenende, Balkenende a skibi un karta manda Tweede Kamer kaminda el a buta tur eksigenshanan pa un hende por bira minister. Esei tambe nos a tene kuenta kuné ora nos a traha e lei aki. Kos ta ku e lei aki e ta e ta e ta serio i e tin e dos tersera parti, entonces e otro paisnan no tin. Sí, sí. Awor, um, fácil. No, bon, bo kambia fácil. Awor aki ya nan nan a yega djes tres ku formashon aki, por tal no por yega un djes kuater. Un komparashon di un un hende di oposishon. Por ta, por ta nan por hasi esei, pero ami la bisa, tende, bo ke, si bo no ke e lei, bin un lei nobo no, kompletamente nobo. Sorry, bo mester un tersera parti. Bo mester dos tersera parti ora ei. Ya. Bo mester un lei nobo ku e partidonan di koalishon nobo ta aseptá. Anto lo ta duele ku bo kita lei pasobra pa bo keda laga e kos keda objetivo mester tin mesun tipo di areglo. Bo bo no por bo bo habri porta hende no sta. Bo habri porta nos ta haña tur sorte hende ku ta haña kaminda pa nan drenta sin ku tin kontrol mas. Anto ora bon awor aki nos ta diskutí eigenlijk pa bo bira parlamentario tambe pasobra E manera pa parlamento ta funciona e cuater aña cu pasa aki tabata cos di si anto hopi hende ta bisa awo enan bo a bisa tende no enan e democracia ta trece cune cu pueblo a scoge anto bo no tin bay toga na e cos pero mi ta kere cu e partido politiconan tin cu buta como criteria e hendenan cu nan ta usa pa buta riba lista. Anto rei, si nan tambe buta criteria, anto bo ta haña un grupo di hende cu ta mucho mas adecua pa nan sirbi nos pais den Parlamento. E ora ei, nos ta kere cu hopi lihe lo tin dos tercera parti, sea pa kita ley of pa adapta e ora ei. Si, wak, e dos tercera parti, e ley ta bisa cu bo no por cambia den dje, bo mester dos tercera parti. Si bo bin cu un ley nobo, manera nos a bin cu e ley nobo aki, den dje nos ta bisa cu tur otro leynan ta wordo Tur ta verval. Ja. Bo ta kere ba bin un kos nobo i ya ta demokrasia no i un lei no ta resultado di un pensamentu ku tin na un sierto momentu den komunidat. Si awe e lei aki di 2012 si awe 2021 komunidat ta pensa otro ku tur sorto hende por drenta numa laga nos ban fasilitá e lei nan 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 tin ku hasié ora ei. Sí, mi ke men di ta nos sistema demokratiko ta trese ku ta asina ta bai. Interesante pa wak ki ta bai, ki ta bai pasa próksimamente. Señor Betrian, finalmente ki kiko ta e konsehonan ku abo lo duna próksimo ministernan ku ta bai huramentá si nan tur pasa screening? Wak, ami no a mira, mi no ta, mi ta, m'a konta bo ku tur a bai abogado, so m'a tende esei, mi ta kere ku tur hende mester a hasi nan trabou i wak adelantá ku nan por pas'é, pasobra tur kos ta skibí den e lei, bo tin kumpli kuné, mi ta haña ta hopi bon si nan a bai buska un konseho hurídiko, mi ta haña hopi bon ku nan a entregá esei na e informadó, na e formadó, Anto ora e proceso tin cu cana, anto si bo ta cla, si bo tur cos bo a cumpli cune, nin problema, bo ta bira, bo ta bira, bo ta bo por bira minister e ora ei. Anto ora bo ta minister tambe bo tin cu tene cuenta cu e mesun criterionan, bo por ta participa den nada, bo no ta por participa den decisionnan caminda den famia di bo tin cu haña algo, tin cu bira algo, kimen ta un set pa bo tene e, pa bo tene e e Conseho di Minister, Raad van Ministers, mas limpi posibel, limpi den sentido ku tur hende tin bisa espasio pa nan atendé interes general so i no niun otro interes. Esei ta bisa e meta básiko dje lei. Praktiká interes general. Anto, ya, tin bia interes general di bo no ta esun ku a manera ami ta mir'é, pero a lo muy ménos bo por splika dikon abo ta mira ke kos ei ta interes general. Esei ta importante. Ya, ya, Bo ya. konvensé bo koleganan den Raad van Ministers ku tende interes general ta asina aki pa tal i tal i tal i tal i tal motibu. Mi lesa un WhatsApp aki na nan mi ta ricibi nos a nos ta bay forma hunto pa por manda un carta gobernador relaciona cu persona cu ke bira minister cu den pasado tabata tin negoshi riba otro hende su nomber y e negoshinan aki a bati bankrut. No unu sino dos. Esaki por tin efekto pa, un pregunta mi ta hega nan pa e persona? Wak, den e artíkulo shete a insiso uno, shete unu, shete uno insiso a i tur esnan por sigui b'e ta butá ku si bo kompania, bo ta den un kompania la bai fayit, tin ku tene kuenta ku e aspekto ei, anto lo bo no kumpli. Pero Tin criteria, bo mester ta doño. Ki ta nifica doño? Bo tin mewak ki ta doño. Bo tin hende cu ta nan so ta doño, tin hende cu tin meerderheidsbelang, tin hende cu ta doño nan tin un minoriteitsbelang. Ke men tur e cosnan bo tin cu tene cuenta cune y manera ley ta formula. E ley ta bisa duidelijk den articulo shete cu, mi wak aki nan, mi lese bon. E ta bisa of un bedrijf waarvan hij als eigenaar kan worden aangemerkt of waarin hij een meerderheidsbelang heeft of surseance-betaling heeft verkregen of in staat van faillissement is verklaard. Ke men e hij ei ta importante pa bo wak ta kita su ròl anto kiko ki posishon e ta tin den e organisashon i ku ta su kompania bèrdat e kos ta ta. Sí, korekto. Manera mes ta bisa ke nan ke ta riba nòmber di otro hende, dus ora bo tin bo tin nada Ja. Abo por pone dede riba dje na mo di papia. Exactamente. Dus mi ta, mi no ta kita no hende ni manda no carta pa no hende, tur hende mester sa kina mes ta hasi, pero bo tin, si bo ke hasi un, um, bo ke usa ley, bo tin ku wak tur su kosnan manera ta skibí, anto balorá nan. Ja, ja. Señor Betrian, um, mi ta masha contento mes por a conversa cu bo. Um, ba bisa bo tin un afspraak 4 dus mi ta tene mi mes nechi na regla. Ya otro biaha mi bolbe hacer apelacion na bo, no ta bisa mi ma pasa ora bai. Sí, exactamente. Um, Mi ta Dame aprecia. un na final, no conta, ba, ba, ba completamente voor MRT, tu kost helemaal done voor MRT? MRT, pa esnan ku no sa, ta Ministeriële Regisseur en Toezichthouder, ta e su persona ku tabata in charge ku bisa salubridat den su generalidat, pero speshal ku e trahamentu di hospital CMC. Anto ami a defungeer na diesinku di mart ei ku a pasa. Anke e landsbesluit ku mi ta tin ta na mi mas posibilidat, pero mi ta kere ta sinti un gobièrnu nobo i ta importante pa e hendenan nobo nan skohe e e vehíkulo i e persona ku nan ke pa atendé ku sierto kosnan. Dus mi a baha diesinku di mart. Diesinku di mart bo a baha kompletamente. Ta kos ku nos pon un ñapa ta kiko tur. Kon bo a haña e kos anto kon bo a bai lag'é awor di aki den situashon pa ku hospital? Wak aki, hospital ta un, den 2017 mi a kuminsá un, di tur e trabounan mi a hasi den pasado, hospital tabata unu hopi hopi kompliká pasobra ta tin hopi gruponan i i organisashon i personanan individual ku ta tin interesnan spesífiko den salubridat públiko. Anto tur hendenan ei mi mester a bringa kuné i atendé ku nan pa splika ku tende salubridat públiko no ta kaminda pa gana sèn manera bosan ta kere. Awor yo a bisa sí, pero Betrian, bo mes a bai traha, bo ta gana sèn. Un hende ku hasi e trabou sí, anto e kompleksidat dje trabou ta buta ku m'a presentá un un plachi di gastu di kon e koe ta bai, di tur ekspertise mi di mester, anto el a kosta tantu. Pero e lucha ku mester a wòrdu hibá ku tur esnan ku años largu a bira multimilionario den e e e e e sektor aki, esei a buta ku e tabata un trabou hopi difísil, esnan e bisa e hendenan ku a konstruí e hotel, e hospital, esunnan ku tabata konsehero fe na kuminsamentu, anyway un grupo diverso di hopi hende ku nos mester a tene kuné, pero grasias a Dios nos a kab'é e hospital, e hospital Parainanan, naturalmente un hospital grandi asina ta ku despues di un par di aña ku yena tur bisa buraku chikitu ku a sobra ku bo tin ku atendé, e ta bai funshoná bisa ful. I awor ei kaba Hulanda ta mira e hospital ei komo e mihó hospital den regio. Ta p'esei Hulanda ke tin algu di bisa den dje tambe den henter e asuntu di Coho ku Che ku tur e kos kènsnan ei ku tin riba mesa awor aki. Hulanda ke partisipá ke ta un partisipante serio den e kos di hospital aki. Dus nos hospital mi ta hopi bisa, komo di bisa kos ei, mi ta hopi e palabra trots riba ku nos a logra e trabou ei, pasobra e tabata un trabou grandi. Bon kontestá mi pregunta, si no, kiba bin haña, kiba bai laga awor aki? No, mi a bin haña un kos bruá, mi a bin haña un kos hopi bruá pasobra e kos tabata politisá. Ke men ta un deal a wòrdu hasí ora a skohe, ora mi ta minister president, amo a tuma e desishon ora nan a trese nan e dokumentashon despues di a tuma advis tur kaminda, mi a bisa e hospital ta bin na Saliña ei. Ya? Mi ta kòrda si na Amsterdam. A bini diskushonnan entre partidonan ku otronan i nan a kombiní ku ta bot'é na otro banda Anto einan ta ta construi hospital. Anto kesey a nifica ya caba ba subi gastonan enormemente di hospital pasobra Amstel terrein tabata un tereno cu facilmente bo por a construi. Akinan bo mester a coba haci e cos esey so ya caba haci hopi mas caro. Ke men e cos cu nos a haya tabata Bisa téknikamente den asuntu di konstrukshon bruá ku un aannemer ku ke su sèn ku otro organisashonnan, nos no ta menshona nòmber, bo a bisa mi, mi no ta tene mi di esei, tur ku nan interes. Dus e kos tabata hopi bruá, hopi hopi bruá mes. Pero nos a logra tòg di a sinta na mesa ku tur e partisipante, ku tur hende i a logra di establesé Naturalmente cu ayudo masha importante di e minister, enton di e minister di haci cos ey, pasobra no ta facil ora politica ta bisa bo bay links, anto e consehero principal di bo ta bisa bo bay rechts, anto bo tin cu scoge ora ey. Anto e links ta pasobra ta ta e ta e ta un desishon polítiko, terwèl e rèks ta un desishon ku ta basá riba interes general. Ta semper nan ta bai huntu. Sí, sí, sí. Hulanda a yuda finansieramente pa ku e hospital aki? Parsialmente Hulanda a yuda. Eigenlijk e problema dje doshen miyon a surgi ora Hulanda no kier a duna su ayuda na e promé instansha. Hulanda un ròl masha kopioso den e tur e kos aki. Anto ta p'esei bisa nos no ta nos no tabata masha kontentu ku e aporte ku Hulanda duna e tempu ayá. Pasobra nan a kere ku e nan ta keda kla ku e hospital, e laga e hospital a keda kla, awor nan den otro manda, awor nan ke ta partisipá den e hospital pasobra ku e hospital aki nan por atendé hospital di Aruba, hospital di Boneiru, hospital di Sint Maarten i otro islanan. Oké. Um, bo a menshoná awor e pida di Coho ku Che ei, no? Ki ta bo opinion riba e dokumentonan aki? Bo a menshoná e konai. Ma, ma, ma bisa den. Mi zin, komo bisa be, ma ma usa dos palabra pa bo sa mesora unda mi opinion ta. Wak. Dikon? Dikon e ora ei? Dikon? Pasobra e bisa e konstrukshon di henter e pensamentu over di e bini ku koho e ta violá tur nos reglanan staatsrechtelijk. I no ta mi so ta bisa e kos ei. Bo lesa e advies di Raad van State, bo ta mira eksaktamente kuantu violashon tin den e presentashon manera ku a wòrdu presentá. Dus ami seka banda di e kandela fe na kuminsamentu a a bisa tur bia ki ora ku nan a puntra konseho a bisa e no ta bon no hasié. Nan a hasié tòg pero awor Raad van State awor ta splika kuantu influensia e e kos ei tin. Anto esei ta bisa papia tur kos kaba. IMF lo ta mihó ku e ayuda di Hulanda aki? Sí, IMF lo ta mihó den sentido wak hopi hende ta kibuká, no ta un programa di IMF nan ke bai usa, nan ke usa IMF komo bisa esun ku ta yuda stür e ehekushon di e programa. E programa, e landenpaketennan ei, nan ta determiná eksaktamente kiko ke e landenpaket. E landenpaket mester sirbi un meta, ki mi ke logra ku e landenpaket? Unda mi ke bai? Ora mi determiná esei, mi mester bisa, Tende, nos ta bai dilanti ku e kos ei? Si nos bisa sí, nos ta bisa, Wèl, Hulanda, nos tin ku negoshá ku Hulanda, bisa, Tende, nos ta di akuerdo ku tin ku bini bisa reformashon, e reformanan ku nos ke ta asina aki, asina aki, asina aki. Bo ta di akuerdo ku nan pa te a reformanan? Pasobra bo a bisa ta reforma bo ke. Blo ta nos a disidí kon e reforma mester ta, bo ta welen di paga p'e, bo bisa mi sí, mi ta bisa bo bou nos ta regl'é di tal manera ku bo ta saka bo sèn ora IMF ta huntu ku nos i bisa nos si e kos bo ke hasi ta bon, asina ki mi ta konsehá boso di hasié. Anto rei nos ta Dus mi tambe ta kere ku bo tin ku sinta na mesa bèk ku Hulanda, bo tin ku komo promé stap no, bo tin ku negoshá bèk bai bèk manera Statuut ta bisa, sinta na mesa, negoshá, splika, anto yega na un areglo, manera mi a kaba di splika awor ei, ku Hulanda ta finansiá pasobra nan ke reforma, bèrdat? Nan a bisa tur kaminda nan ke reforma. E reformanan so no ta den man di un entidat hulandes ku ta determiná pa gobièrnu i pa parlamento ki tin ku pasa. Esei no por, nos no por aseptá e kos ei. Anto e entidat ei ta papia ku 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 bisa ku siudadanonan di mag bai sika dje, empresanan di mag bai sika dje, e ta haña tur e e e NV's nan di gobièrnu pa e disidí ta kiko ta partisipá den nan. Sektor privá, sektor finansiero e ke tur informashon di tur hende di bo di bon abo no ta kinan aki pero di nos tur aki na Kòrsou ta kita kiko. Nos me pa nos kap esei nos mester lanta un step bèk por ta? Mi no sa. Wak, stip ta un, e nomber ta bis'é, ta Stichting Implementisering, Stichting, wat ta dat? Stichting Implementatie i Privatisering, Stichting Implementatie Privatisering. Hopi aña pasá mi ta den kos ei. Pero esei tabata mas bien pa bo privatisá kos, no, no ta esei ta e issue ku mi ta menshoná awor aki. Loke mi ta menshoná ta ku bo Bo tin ku kuida loke bo tin, anto drech'é, pasobra tin hopi kaminda kosnan no ta bon. Esei ta bèrdat. E úniko kos ku mi ta bisa ta e manera kon bo ke atendé ku esei, e mester ta un manera ku e responsabilidat ta keda aki, serka nos, serka parlamento i ku ayudo di bisa un IMF nos ta ehekutá e koi. So IMF ta hopi stret. Pero e no ta un plan, e no ta un proyekto di IMF. IMF no tin, IMF su proyectonan ta otro, nan ta mucho mas bisa serio, mas duro, nos a experiencia esey. Y no lubida no, IMF ta constantemente tin un un areglo cu nos tin cu IMF. Y aniwal nan ta tey. Nan tey, si, constantemente. Y aniwal nan tabata tey. Danki ku bo tabata huntu ku nos. Na mi hasi bo e ultimo pregunta pasobra mi tin un kolega manda mi un app awor, tin un kolega den prensa ta bisa mi ku nan a bis'é ku bo a indiká ku ministernan no por ta den riba na KVK den nòmber òf bou di nòmber di partido polítikonan. Señor Betrian, bo por bolbe ripití esaki pasobra un kolega ku ta na radio na Kòrsou no ke kere kos aki. Bon, e intenshon ta ta, manera mi a bisa awor ei, loke ta skibí den artíkulo diesun, pa bo no lanta ningun schijn di ta privilegiá pa kalke organisashon I pa ora bo ta tuma bo desishon, e ta un desishon ophetivo ku no ta tene kuenta ku interesnan partikular ni interesnan partikular polítiko. Esei ya kaba ta bisa bo ku tende si bo ta sinta den e seno di di gabinete bo no por ta den nada di politica, bo mester ta completamente afo. E unico ku bo ta den ta ministerraad, ei den bo ta. Anto bo ta miembro di un partido osea e partido nombra bo, pero bo no tin un functie den e partido, un functie oficial di den e partido. Sí, bo a bole ku tema mire. Sí, ta nifiká ku awor e lei ta papia di achteraf tambe tòg? Bo por atendé ku kosnan despues tambe ke men ainda por ta por atendé ku e asuntu aki. Sea, pero mi naturalmente mi no sa kon un ministerio públiko ta bai reakshoná riba un kos ku ya el a pasa kaba e nan no ta e sinta mas. Bo tin bai buska prueba kon ki ora e no ta ophetivo òf ki ora si e ta ophetivo. Dus mi no sa kon nan ta bai atendé kos ei. Pero bo pregunta ta ta, e ta te asina, mi ta mas splica bo loke e kiko intencion ta ta. Awor mi sa si dikon dikon esaki niun hende bay entrega keho di dje, nos a seria kuné tambe. Pasobra bo entrega keho bo tin ku saka bo mes tambe for di esun ku abo ta. Debe dor. Exactamente, correcto. Señor Betrian, masha danki mes. Bon, na bo orde semper, exito ku bo programa. Mi ta Mi ta kere ta un bon idea pa nos informá konstantemente over di yen kos ku no tin duidelijkheid over di dje. Sigur, sigur. Ora ku bo sinti nesesidat ku tin kosnan ku bo mester aklará pa nos por krea mas konosementu, dal nos un kòl tambe. Ok, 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 ok. Bon. Danki. Ok. So nan nos a kòmbersá awe ku Stanley Betrian. Nèt ta tei, pero tabata den background di tras tei. Ke men di praktikamente nos ta hasi programa nos dos, bo a mira den komentarionan tambe. So nan mi ke Bolbe ripití, bolbe pidí bo den komentario bo ta haña nos diferente formanan sea via PayPal òf tambe via di Teki ku bo por hasi donashon na nos. Nos tur media manera ta bisa in opstart. Nos ta kuminsando tiki tiki anto abo ta esun ku ta yuda nos krese, abo ta yuda nos evitá ku Nos tin ku bai tuma aviso serka sierto kompadrenan ku ta kuminí pa nan ta bon den publisidat rondó di media pa nan bisa bo ki bo tin ku papia òf ki bo no tin ku papia. Kòrda tur lokual ku nos ta hasi nos ta hasié for di nos kas sintá, nos ta hasiel ku amor, nos ta hasiel segun ku e espasio ta duna. Ya mas ku un aña kaba bo a kustumbrá ku tur dia nos ta hisa ku bo ke mendi Duna nos abo pa asina nos tambe por sigui duna bo bek pa nos por sigui krese. Nos tin ku bolbe invertí den materialnan paso nan yusa bo sa kon manera ta Netty su computer a crash ku mi anda wor aki pa awor pasa plaka pa nos kumpra un computer nobo pa Netty por traha mas trankil kuné. Danki ku bo a sigui nos. Carla danki pa bo pa bo donashon mi ta mira e mas grato of nos kolega Cynthia ta mira e mas grato riba riba e kuenta di banko. E sobrana tambe ku a duna masha danki mes ku bosan a hasi esaki. Mañan ku djesk'é nèt i bo a keda kla kaba? No, no. Nan mi wak un seña di bay. No, nèt i ta bay si ke tu bay ku Aruba, ma nos haña un hende masha, masha, masha interesante mes pa kombersá kuné relashoná ku elekshon aya na Aruba. Djabièrnè nos ta bay pa Cruz Merito i djasabra. No, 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 mi ta bluhe kosnan. Djabièrnè nos ta bai pa Meño, nos ta bai pa Meño djabièrnè, anto djasabra nos ta bai pa Cruz Merito en bes di nos profeshonalnan, anto djadumingu nos ta trahando riba bo bos den Den Haag. Bo tin di parti bo lider kaba pa djaluna, Netty? E ta na kaminda tambe. Ok. Ke mendishonnan, keda pendiente, keda ku nos, keda volg nos. Mañan meinta Tico ta ei bek, un programa sumamente kandela manera tur dia. I mañan tambe nos koleganan di Spectrum ta ei diesunor aki na Hulanda ku ta sinkor aya na Kòrsou. So nan un tin motibo bo keda sin volg entrevista ku. Danki ku bo ta sigui nos tur dia. Na Colectra nos a tuma tempu pa sirbi bo ora ku mas ta kumini bo. Yama nos sentro di kliente na telefon sero ocho shen, sero un tres sinku di djaluna pa djabièrnè for di shetor di meinta te ku shetor djanochi pa tur nos servisionan òf pa traha un sita. Si bo ke traha sita pa djasabra tambe por awor. Bo por skohe pa traha bo sita riba aqualectra punto com i probechá mesora pone bo dokumentonan aserka pa bo bishita serka nos bai mas fásil. Sí, Aqualectra su sentro di kliente awor ta kla pa sirbi bo na e momento ku bo ta kumbiní abo.